Ih zanc maiv leiz nyouz leiz jingc naaiv, mbuo muoz-doic nzamc nzoih dangv mangc. Muoz-doic cien hnamv, maiv daan bangc Jauv-Longx Gong-Si Xã hội, camv hội viên mienh hnyangx-geiv hlang yiem Lạng Sơn Saengv, tong liepc nyouv baang kiaqv, doh hlang hnyouv njoih dorh maaih jaa-dingh, liouh jauv butv njoih bun huov mienh taux xã hội baang buonc tengx liepc deic-bung hnoi gaangh dorh maaih. Tuang ndouh sai mienh hnyangx-geiv hlang mengh dauh gaangh njang, ông Nguyễn Xuân Tới, làng Phố Cũ, Vạn Linh, xã Chi Lăng Win, ih hnyangx nda'haav 70 hnyangx mienh, se vẫn liepc hnyouv tham gia gapv dorn fun, dorh maaih jaa-dingh huov mienh. Dipc dunx siouv jienv gapv jouh fu'jueiv duqv ngaih jouh kaux gai luc doic siem huov mienh, hnyangx 2015, huov mienh ong ndaac đầu tư maaih maaic nyinc buonv, maaic nzuongx gaux juoqc, liouh dorh hnangv siouc seng. Tim bieqc hnaaic ong tongc nzung tim dungz, mueiz hnyangx i torngx, mueiz torngx maaih duqv cuotv taux nduoh dauh. Nhờ bienh mbiuc siem dorh maaih jaa-dingh, ndaac bang huov mienh ong dorh suonc siou nyapc orn dingh, gapv binc zaangh, nzuonx siem gorngv hội viên mienh hnyangx-geiv hlang jouh jaa-dingh zoih siem deic-bung. Nzie tongc maaic qaqv vẫn liepc hnyouv zoux gong zoux nyanc, gorngv mbuox biauv-jouv mienh uix nzung zoux gauh khai liouh maaiz. Mueiz hnyangx duqv uix nzung gapv zoux gauh khai, mbeix huov mienh nzie jei siou duqv 150 ziouc norm nyaanh. Yiem Gauh Lộc Win, jouh gan ndouh sai ndih ndouv, mienh hnyangx-geiv hlang jouh jaa-dingh zoih do Trung ương Hội Mienh Hnyangx-Geiv Hlang Việt Nam dorh jienv. Jiex hnyangx guiex Hội Mienh Hnyangx-Geiv Hlang Gauh Lộc Win ndaac dorh dauh gorngv cơ sở hội, dunh tong dorh mbuoqc hội viên, jaa-ndaangc tengx liepc gorngv mô hình jaa-dingh phù hợp. Yiem naaic, camv hội viên yiem gorngv xã thị trấn ndaac ndih ndouv dorh hnangv jaa-dingh huov mienh, bang buonc dorh maaih jaa-dingh xã hội siem deic-bung, binc zaangh gorngv norm mengh dauh njang jouh jaa-dingh zoih liouh dorn fun hoqc doqc jouh gan. Ih zanc Lâm Nguyên maaih hơn 70 mienh hnyangx-geiv hlang jouh jaa-dingh zoih, siec mienh hnyangx-geiv hlang jouh jouv trang trại doanh nghiệp. Gorngv hội viên mienh hnyangx-geiv hlang maaih siou nyapc duqv 100 taux 400 ziouc norm nyaanh nzemc hnyangx hnoi gaangh dangh. Nzie guv aav ginv maaiz horngh horpc gapv hnyangx gaengh liouh maaic sic joux, maaih nyaanh bun dorn fun huov mienh. Hội Mienh Hnyangx-Geiv Hlang gorngv xã ndaac dorh mbuox gorngv hội viên ganh bieqc huoc ginc deic-bung naaiv liouh dorh maaih joux nyanc. Gorngv deic-bung ndaac dorh mbuox gorngv hội viên dorh maaih jaa-dingh, hun njaangc nqux, dorh daaih div zinh hnangv. Jeiv eix naaic ndouh sai mienh hnyangx-geiv hlang mengh dauh gaangh njang yiem dorh maaih jaa-dingh, jeiv buatc maaic siem Lâm Saengv. Ih zanc Lâm Saengv maaih faatv 45 tin mienh hnyangx-geiv hlang tham gia jouh gong jouh nyanc kinh doanh dịch vụ, mbuoqc faatv 5400 mienh hnyangx-geiv hlang. Gorngv muoz guv ndaac dorh hnangv hnyouv joih buonv sin gapv dorn fun, dorh tiến bộ khoa học kỹ thuật bieqc dorh maaih jaa-dingh huov mienh, laamh faaux jouh fu'jueiv. Mangc buatc camv laanh mienh hnyangx-geiv hlang maaih mengh dauh jouh jaa-dingh zoih siem gorngv deic-bung. Ih zanc Lâm Saengv maaih hơn 2000 mienh hnyangx-geiv hlang jouh jaa-dingh zoih, dangh hơn 610 hội viên, beiv camv hnyangx tin 10 bitv. Yiem naaic maaih hơn 320 hội viên mienh hnyangx-geiv hlang beiv jouv trang trại, jouv cơ sở jouh nyanc kinh doanh dịch vụ, dangh faatv 220 hội viên, beiv camv hnyangx tin 10 bitv. Ndouh sai mienh hnyangx-geiv hlang jouh jaa-dingh zoih ndaac taux ndaangh benx jangx ndouh sai ndih ndouv huyện Hei, yiem gorngv cấp hội mienh hnyangx-geiv hlang. Ndaac maaih jangx cin dauh mienh hnyangx-geiv hlang gaamv namx gaamv joux, dorh hnangv hnyouv joih joux nyanc, kanh laamh faaux joux butv joih bun huov mienh gapv xã hội. Dorh hnangv gorngv kết quả ndaac duqv, siou taux gorngv cấp hội mienh hnyangx-geiv hlang Lâm Saengv, dipc dunh dunh tong dorh mbuoqc mienh hnyangx-geiv hlang, dorh hnangv hnyouv joih kinh nghiệm, tham gia jouh gong jouh nyanc kinh doanh dịch vụ, jouh fu'jueiv bun huov mienh taux xã hội, bang buonc borngz qaqv dorh maaih jaa-dingh xã hội siem deic-bung. Xây dựng tỉnh Lạng Sơn ngày càng giàu đẹp.